Día triste para las letras asturianas. Ha muerto Felipe Prieto, poeta y uno de los fundadores de la Academia de la Llingua. Nació en Zamora, pero siempre se sintió profundamente asturiano. Tenía 73 años. Sus restos van a ser incinerados mañana. Apenas 14 poemas, Esvilla le convirtió en 1980 en un referente de la lengua asturiana. Lo que yo creo que aporto es que el bable que yo empecé a escribir fue la primera poesía en bable de tipo dramático. Llamémosla seria si quieres, ¿no? Un poco la contraposición al bable jocoso, al bable del monólogo. No tiene nada de malo, pero sencillamente es un aspecto nuevo, creo yo. Un bable que, decía, aprendió en los pueblos del oriente asturiano, donde trabajó como maestro. El nombre de Felipe Prieto se suma a los de Nel Amaro, Sánchez Vicente o Manuel Asur en la primera generación del surdimiento, de ese resurgir de la literatura asturiana. Tuvo la trascendencia del momento, vuelvo a decir, de ser el que entama, de ser unos poemas, digamos, más elaborados que los otros miembros de la generación, quizá, como decían antes, porque al ser mayor ya tenía una mayor trayectoria poética. Estamos hablando de una época en la que, debido a todos los cambios sociales que estábamos viviendo, pues igual había una tendencia a querer dejar de mirar para atrás, ¿no? Y querer modernizarnos y ser parte de un mundo más avanzado, y él agarra ese mundo rural que está tan luchando y que tan tantas complicaciones y úsalo como de algo para estar orgulloso, y después falla uso del su idioma para intentar amosar que hay un idioma válido para expresar cualquier sentimiento. Fue uno de los fundadores de la Academia de la Llingua y un maestro de la artesanía del cuero. Apenas publicó después algunos poemas sueltos, pero su mayor expresión, decía, era la de poeta. Por eso cuando salgo, prendo la luz de la bombilla, pa vela de yoñe, borracho pela nueche, cuando vuelvo a casa, igual que denantes, cuando ella ni esperaba.